Am vrut un barod, grup orgoglez, ma nu dibo gida gilez, na ve? Grup orgoglez, ma chem noc bir gida nu vanen mai da iu el, la ki zvei hevid, ma nu dibo gida gilez, am reu beder pim la nez, a usnodi hedi, ma record hir nu an cael ei chyhoeddi. Fydd hi yn y siopau wsnodd i heddi. Enw'r grŵp yw David. Mae'n amlwg bod chi'n afon nhw'n iawn. A mae'r David o Ddolgellau wedi dod lawr o'r mynyddoedd i'n ddiddannu ni ac i fod gyda ni yma yn y de, yn ffostrasol am y tro cynta. Felly, croeso cynnes iawn fe gewn nhw i'r David.
Orion Nosta. Yn un wyth dim tri ar donau y llun, gadawsom hen borthladd y bermol. Mewn hyllef deffroes i Awstralia am oes, mewn coffion i wlad bell y dig. Y cadwyn i syndrwm o dan lygad y gwn, daw y dagrau wrth feddwl am gartref. Wrth i'r hwyl ddal y gwynt a'i ffydong ar ei hynt, a phob awr yn bellhau mae fy hendre. Byddai medd rhai, ond ar bwy oedd y bai, ni ddioddef yr anghyfiawn deddfau. Ni dyngaf y dydd, caf yn ed y byd, daw ddial ar Lidl a Glordiau. Yn y llif e glywir ein gri, fel defaid yn brefu am Loches.
can you two not? Arian ar brynu arfau Poeni dim stym cydwybod eu o gen i achos dwi Wedi colli'r hawl i fyw Colli'r hawl i fyw Colli'r hawl i fyw Colli'r hawl i fyw Colli'r cydwybod yr hawl i fyw Sydd ar y teli Sdim byd yn newydd mewn gweld plentyn yn trengu Ar y fer meddwl fod y byd yn berffaith grwn Ond tydi o ddim Mae o'r un siap a gwn Colli'r hawl i fyw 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 Grwydd er mwyn poeni am forgais Be di'r pwynt protestio os mae'n Africa ma' nhw'n wylo Am 30 mlynedd ma' na bobl wedi canu am golli cydwybod Ond da chi gyd yn dal i wedi Colli'r hawl i fyw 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 Colli'r cydwybod yn hawl i fyw Thank you.
Reit, ni ydy defaid a gweithio'r môl, da ni eisiau gwneud mwy o hynny'r gân ola yn ola pwyllgor, felly dolgellau. Wedyn gadael ni Cofio gweld y capeli wedi'n cael Dwi'n cofio mynd yn ôl yn tyni Does dim synwyr Does dim cyfer Gormod o newid Dim yn a llawn talent hefyd, a cofiwch mae record hir nhw yn cael ei chyhoeddi wsnodd i heddi y grŵp y David, a tro cyntaf nhw wedi clywed nhw am hen foi fel fi, o'n i'n meddwl bod nhw'n ardderchog. Boys, o'ch chi'n ardderchog? A rwy'n siwr gyda'r groeso nôl i'r de, a fe glywn ni sôn amdani nhw. Wel, yna dyfodol agos iawn iawn, ac yn sicr, fe fyddwn nhw'n llwyddiannus. Ardderchog, fe chi'n ardderchog. Nawr te, cyn bod hen stages yn ymlaen, rhyw saif fach arall o 50 munud, fe fydd na saif rhwng ar ôl pob grŵp oherwydd mae'n rhaid aildrefnu gyda'r pethau technegol fan hyn. Ond, na fe, ond fe fydd na gerddoriaeth tra bod y trydydd grŵp heno yn paratoi. Diolch i chi. Ie, wel, fi cyd-fynd â ti fe na mwy o defe, fi yn cyd-fynd â na, ni'n meddwl bod nhw'n ardderchog, ond, o'r ategau, boys.